Yie mv hiuv geh orn hnamv duqv ndo hnangv naaic orqc. Yie dongh hnamv hnangv geh orn naaic lorqc. Nyei mbaeqc yie mienh sieqv dorn, mv hiuv aengx duqv doqc faaux hlang maiv? Kungx gamh nziex doqc liuz ih hnyangx yie zuqc guangc sou hnangv. Hnangv haaix? Hoi yoc, geh orn aengx hiuv, houh saeng sieqv dorn yiem naaiv norm laangz tov hlo faaux, diex maac haih aapv longc nqox longc auv aqv. Yie mv dongh hnangv naaic mbaeqc. Yie nyei maa gorngv mienh sieqv doqc ziex norm nzaangc mbaeqc duqv aqv. Yie nyei maa haih aapv yie longc nqox lorh. Yie haiz gamh nziex haic lorqc, geh orn aac. Nyei mbaeqc mueic se lunx haic ni, haaix dauh gaengh taux hnyangx-jeiv gitv huon, hnangv haaix meih nyei maa yaac aapv meih longc nqox aqv. Weic yie nyei maa buatc ziex dauh sieqv juangc torngx yiem naaiv norm laangz longc nqox liuz nyei aqv. Kungx nzauh gamh nziex yie zengc hnangv naaic ziex nzunc aapv yie guangc sou longc nqox aqv. Nyei mbaeqc yie mv muangx oc. Hnamv hnangv meih naaic mbaeqc zeiz maah, wuov naaic se meih bieqc biauv mingh, yie dongh nzuonx aqv. Wuov naaic geh orn nzuonx orv. O, geh orn aac, yie haih mingh doqc sou zuov deix yie orv. Meih maiv bieqc biauv cuotv daaih? Yie bieqc hinh aqv. Maaih haaix nyungc gong aeqv maah? Maaih haaix nyungc orv? Meih mingh nziaauc biauh dauh geh orn taux naaiv norm ziangh hoc meih cingx nzuonx fai? Mv zeiz lorqc, naaiv an yie mbuo horpc lopv hnangv naaic cingx nzuonx zaih hnangv. Yaac aac, meih aengx nzaeng fai? Yie mv gaengh buatc haaix dauh dorn-jueiv mbaeqc hnangv meih naaic orv. Nouz haic oc. Gengh zien mbaeqc, yie mbuo nyei lopv horpc liouh mbenc ti doqc liuz lopv nduoh, nzuonx hmuangx yie mv maaih doic, yie heuc geh orn fungx yie nzuonx mbaeqc. Yie naaiv mingh maiv mingh doqc sou aqv, yiem biauv longc nqox mingh. Maiv duqv lorqc maah, aengx maaih nduqc ziex hlaax hnangv. Yie mbuo ti ziangx lopv nduoh aqv. Ba'ziex hnyangx doqc sou mbuo zuqc ti longc kuaaiv mbaangc lopv nduoh jeiv. Maiv ti hnangv naaiv aqv, yiem biauv mingh. Maah, bun yie tov doqc baac naaiv lopv ndaangc, mv maaih ziex lauh aqv. Hnangv gorngv guangc mbaeqc korv-fiqv haic lorqc maah. Maiv maaih kuaaiv mbaangc dongh maiv butv haaix nyungc nyei. Yie mv buatc norm nzaangc nyanc duqv beuv mv nzungv. Hnangv yie naaiv ni, haaix ndau hiuv maaih haaix norm nzaangc zingh maengh aeqv, yie mv dongh uix duqv meih mbuo hlo lomh naaic aqv naaic. Dongh laaix mangc hiuv nzaangc, yaac mv hoqc gorngv janx-zei waac. Hnangv naaic ziex nzunc gan mboqc njiec taux laangz mbuo zuangx mbiauh zuangx maeqc, ndiangx nyanc biouv, mbaeqc maaih haaix ndau doqc duqv ziex. Weic laaix hnangv naaic maaih zoux gong kouv duqv ndongc haaix, zungh mbiauh zungh maeqc dongh mv gaux bun ziangh biauv nyanc, weic biauv nyuoz jomc kouv. M'daaih butv baengc, biauv dongh mv maaih norm nyaanh maaiz ndie zorc baengc hnangv naaic deix cingx daic nziouv lorqc. Muoz nqaapc sung nzuih mingh. Hnangv naaiv dorn-jueiv mbaeqc hnangv meih naaic aqv. Meih nyei die butv baengc daic mbaeqc laaix mienv zorqv wuonh mbaeqc, maaiz ndie zorc dongh maiv longx nyei. Lungh ov, maiv hiuv zoux hnangv haaix mbaeqc nyei maengc kouv naaiv mbaeqc. Zorngx haaix maaih sin mienv hnangv naaic, mv maaih mienv lorqc. Maiv longc buonc mienv haaix zanc nyei, ninh longx lomc haic. Thôi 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 thôi, meih mbuo i muoz nqaapc sung nzuih mingh cuotv daaih bie. Maa oi, maa, maa mingh haaix naaic? Maa oi, maa mingh haaix naaic? Muic liouc gunv hemx i muoz sieqv gunv tiux cuotv gaengh ndau. Muic Meix geux Muic Nyeic gamh nziex maa biaux mingh haaix. I muoz sieqv zunc gan nqaang tov maa guangc nqoi bun jauv laengz muangx maa gorngv. Nqaang ndorm Geh Orn mingh doqc sou taux laangz dauh, zuov hnangv haaix dongh mv buatc Muic Meix mingh doqc sou. Haiz hnyouv jorm gamh nziex Muic Meix butv baengc mv mingh doqc duqv sou fai. Geh Orn gaanv tiux taux Muic Meix nyei biauv. Muic Meix oi, Muic Meix aac, mingh doqc sou aqv lov. An heix ni. O, gorngv nor. Muic Nyeic orqc, Muic Meix mingh haaix nyaqv? Zoux hnangv haaix mv buatc mingh doqc sou? Yie zuov lauh haic mv buatc, zeiz butv baengc nyei. Yie gorngv faix mbuox gorn nor, mv zeiz dorh meih butv baengc oc. Mbaeqc yie nyei maa mv bun mingh doqc sou aqv. Dorh meih nzauh ndungh zuqc yiem biauv nyiemv mbuo. Zoux hnangv haaix maa mv bun dorh meih mingh doqc sou, Muic Nyeic hiuv maiv? Oix hiuv gorngv ganh bieqc naaic dorh meih, yie hiuv nyei yie mv mbuox oc. Mv naaic dongh duqv, ih hnoi yaac zaih aqv, yie dongh mv mingh doqc sou aqv. Muic Meix aac, zoux hnangv haaix mangc meih mbaeqc nzauh hnangv naaic, maaih haaix nyungc waac mborqc? Zoux hnangv haaix maa mv bun meih mingh doqc sou aqv? Mv doqc sou yiem biauv zoux haaix nyungc? Geh Orn aac, yie haiz nzauh haic. Yiem naaiv daaux mingh yie mv duqv geu Geh Orn mingh doqc sou aqv. Laaix hnangv haaix? Gorngv cuotv dongh zoux haaix nyungc mbaeqc. Nyei mbaeqc meih zuqc gorngv cuotv daaih yie mangc gaax, yie tingx duqv fai mv duqv jeiv? Nyei mbaeqc, nyei mbaeqc. Nyei mbaeqc, nyei mbaeqc haaix nyungc aeqv? Gorngv siepv deix yie mangc gaax. Yie nyei maa aapv yie guangc sou yiem biauv longc nqox aqv. Yie haiz nzauh haic Geh Orn aac. Muic Meix aac, nungv nyiemv aqv. Haaix ndau zeiz meih nyei maa aapv meih longc nqox ih hnoi njang hnoi aeqv, yie nzuonx gorngv waac geux zanc leiz, bí thư chi đoàn mangc gaax zoux hnangv haaix liouc fiqv duqv Muic Meix nyei maa fai mv duqv. Yie muangx daaih kouv. Duqv aqv. Muic Meix orn hnyouv mingh, yie nzuonx aqv. Hitv deix hmuangx yie ndaangc geux zanc leiz daaih. Ih, hnangv naaic dongh duqv, Kih Orn nzuonx aqv. Ziangh hnoi Kih Orn hnamv hiuv zoux hnangv haaix liouc fiqv duqv Muic Meix nyei maa, liouc bun Muic Meix aengx mingh doqc sou. Maaih Muic Meix ziangh hnoi sin hnangv maaih nziouv nyorng, souv mv jienv zueiz mv jienv weic haaix nzauc. Taux lungh hmuangx Muic Meix nyei maa mingh zoux gong nzuonx, oix fiqv maa hnangv naaic, i muoz-sieqv zouv lai hnaangx nziouv. Gux liouc yaac lamz zaux bieqc biauv, dauh mbaeqv ciev wuom bun hopv, dauh mbaeqv com wuom bun nzaaux sin. Gux gorngv laaic nziex, Muic Meix muangx maa gorngv laengz yiem biauv longc nqox. Mbomx hnaangx bouc cuotv, kungx maaic nduqc nzormc la'maiv torng nyei mbaeqv mangc buatc Gux Liouc nyanc kuv jauv nquenc heiv. Maa, buatc hnangv maaih kaeqv daaih mbuo nyei biauv nor baac. Mv hiuv dauh oc. Muic Liouc oix, yiem biauv maiv? Muic Nyeic aac, mangc juv bun gorx orv. Haaix dauh mbaeqv? Orv, bun mbaeqv Zanc Leiz oc. Haaix dauh Zanc Leiz orqc? O, Gorx-Leiz orqc. Mangc hiuv duqv. Naaic mbaeqv Gorx-Leiz zoux bí thư chi đoàn yiem mbuo nyei laangz. Wuov, maaih la'kuqv nyei aqv. Gorx mbuo bieqc biauv gaax. O, yie jangx aqv. Meih zeiz Waanc Hin nyei dorn maaiv? Ih hnoi meih mbuo mbuo dorngc jauv mborqc. Bun mbuo bieqc biauv gaax. Muic Meix aac, zoux haaix nyungc njapv biauv naaic? O, yie nzauh wiev mbaeqv. Deix nziaauc lorqc Gorx-Leiz. O, liemh Kih Orn naaic ninh orqc, zoux hopv wuom gaax. Muic Nyeic tongx wuom hopv mingh. Ih, yie tongx ngay aqv. Maa hopv wuom, Gorx-Leiz hopv wuom gaax. Meih bun mbuo zueiz hopv wuom aqv. Yie guei dangh maengx bung laangz maaic aqv dorn sic, mingh dangh hnangv yie nzuonx aqv. Muic Liouc aac, cuotv dangh ndaangc gaav, bun mbuo maaih aav sic oix gorngv geux muoz. Maaih haaix nyungc sic gorngv nqaang duqv maah, yie nduongh zuqc mingh hitv naaiv. Muic Liouc, haaix nyungc sic mborqc bun yie mbuo zoux fun mbuo hiuv deix duqv nyei. O, yie gorngv guiex haav Youh Zingh nyei biauv mangc sou puix ninh gaeng bun Muic Meix mbuo mangc gaax horpc leiz fai mv horpc leiz aeqv. Naaiv, Muic Meix se lunx, aengx nduongh doqc sou ni, hnangv haaix muoc hnamv loz nqox bun ninh longc naaiv. Aengx lunx haaix naaiv jeiv, oix lamh buangv 16 hnyangx mienh aqv ni. Maaih doqc sou oc. Huih yoh, mienh sieqv dorn doqc mbuoqc naaic gaux aqv. Doqc hnamv norm nzaangc mv nyanc duqv beuv mv nzangv. Zuqc zoux ndeic zoux lingh cingx maaih gaux nyanc hnangv. Muic Liouc aac, Muic Meix doqc sou naanc ganx, fin-saeng geux muoz-doic haaix dauh yaac hnamv. Hnangv gorngv mbaeqv guangc sou longc nqox kauv fiqv haaix lorqc muoc. Bun mbuo guiex naaiv, dongh mbaeqv oix heuc muoc aengx bun Muic Meix mingh doqc sou lorqc. Maiv, yie mv bun ninh mingh doqc sou aqv oc. Maiv zuqc yiem biauv longc nqox, maiv maaih mienh zoux gong kouv haic. Ninh mbuo hlo liuz nyaqc, yie ganh mv uix duqv dongz aqv. Hnangv ninh longc nqox duqv wuov lorqc, mv lunx aqv. Doqc sou zoux haaix nyungc hnamv maah? Muic Liouc aac, muoc zuqc aengx bun Muic Meix mingh doqc sou. Liouc lorqc deix nzuonx zoux guen tengx bun mbuo nyei buonc laangz mingh guix piatv duqv diuc jauv ngorc jomc hnangv ih zanc hnoi. Maiv guen mbaeqv fouv hnangv naaiv nyei. Mv maaih ninh zoux guen mbaeqv naaiv norm laangz ngorc daic liuz oc. Zoux guen mbaeqv mingh jangc dorn nyei gong, mienh sieqv dorn zoux lingh zoux ndeic, yungz gu'nguaaz, zouv hnaangx bun nqox nyanc mbaeqv gaux haic aqv. Aengx zoux haaix nyungc jeiv? Muic Liouc gorngv hnangv naaic mv zuqc lorqc. Ih zanc hnoi mienh jangc mienh sieqv dorn fih baengh aqv. Mienh jangc dongh hnangv mienh sieqv, nzengc maiv duqv mingh doqc sou, zoux guen. Ih hinv biauv-guoqv aengx maaih chính sách nyaangc bun mienh sieqv dorn, yietv mbaeqv mienh sieqv dorn fingx mienh zoqc muoc aac. Huih yoh, meih mbuo waac hnamv haic. Naaiv mbaeqv yie nyei biauv nyei sic mv qienx meih mbuo nzauh nyei. Meih mbuo gunv hnamv bun meih mbuo nyei ganh nyei buonv-sin mingh. Maah, yie tov maah, yie mv gaengh oix longc nqox. Gorx-Leiz gorngv zeiz maah maah, hnangv gorngv yie longc nqox nziouv mv gaengh buangv 18 hnyangx, mbaeqv baamz zuqc luotc gitv huonh jaa-dingh mbaeqv maah. Muic Liouc aac, gengh zien nyei aac. Hnangv yie fun naaiv, doqc liuz lớp 12 aqv, nzuonx zoux cán bộ xã, ih hnyangx 22 hnyangx mienh aqv. Nyei mbaeqv fun haiz biauv se jomc haic. Hnangv naaic, fun aengx zuqc mingh fih ndouv liouh zoux gong jauv zoux sic ndaangc. Haaix zanc biauv maaih gaux nyanc gaux hlomv, singx longc auv mbaeqv bun fungc yongh. Maiv longc nqox longc auv nziouv hnangv jiem-winh daaih horqc, muic lai, muic feix yiem mbuo nyei laangz wuov. Tov 16, 17 hnyangx mienh mbaeqv dorng jaa aqv. Maaih gu'nguaaz ziouv, nqox auv lunx, mv haih mbuox doic liuc zoux nyanc, biauv jomc, mv maaih hnyouv zoih liuc jaux gu'nguaaz. Hnoi-hnoi gu'nguaaz butv baengc, biauv jomc kouv, mangc haaix dauh dongh hnyangx jaic, nqox auv ceng mienh nzeng jaax, mangc buatc njoux daic wuov muoz. Yie mbaeqv mv duqv, yie haih lorz duqv nqox bun meih aqv. Naaiv dauh mienh dongh naamh ganx haic nyei, biauv dongh butv zoih. Ih hnoi yie hnamv guiex Youh Zingh nyei biauv, liepc mangc sou bun ninh mbuo i dauh, jaa mangc hoic nyiec zoux cing-jaa luonx lorqc. Naaic diuh sic mv nzauh lorqc. Muoc mbuox nduqc mbuo gorngv muic meih mv gaengh oix zoux cing-jaa maiv duqv maah. Maah aac, gorx-leiz gorx-orn dorc meih gorngv mbaeqv zeiz, maaih muangx gan maah. Duqv aqv, duqv aqv. Hitv yie nyei m'nqorngv mun haic aqv. Liuz yie hnamv mangc gaax ndaangc. Meih mbuo dongh zuqc hnamv bun yie mborqc. Meih mbuo mangc naaiv. Ninh mbuo nyei diex mbaeqv maengc nangv daic nziouv, liouh bun yie i buo sieqv maac ganh yiem goux doic, kouv mv hiuv ndongc haaix. Faah 10 hnyangx naaiv aqv, biauv maiv mienh jangc dorn, hnangv biauv ndutv norm domh ndiouh nor. Gong-bou kouv ndongc haaix dongh yie ganh zoux liuz, mv maaih haaix dauh tingx yie, oix lamh liuz qaqv haic aqv. Muoc aac, naaic mbaeqv yie fun mbuo hiuv nyei, nyei mbaeqv muoc dongh mv longc ba'latc nzauh haic. Fun zoux diuc sic nduanh, hnangv gorngv muoc bun muic meih mingh doqc sou, fun laengz waac. Haaix zanc gong camv, yie fun ndaangc Iu guanh mienh tengx hmien ceix taux tingx muoc zuangx mbiauh, gatv mbiauh, zuangx maeqc, liouh bun muoc mv zuqc kouv camv. Muoc mangc buatc mbuo, mbuo nyei laangz se jomc haic. Yie mbuo yiemc mienh lunx zuqc mingh doqc sou, lauh deix maaih hnyouv zoih nzuonx daaih zoux guen, liouh tingx mbuo nyei laangz fatv hnyangx hnyangx-cun, jaiv ngorc njiec jomc. Gorx-leiz laengz waac tingx muoc aqv, mv zuqc nzauh aqv muoc. Duqv aqv, zuov yie hnamv mangc gaax ndaangc. Bungx nyei waac gorngv haaix nzauh. M'zing mueic mbiouh gaanv hmien njiec, yietc mbiouh yietv yietv, zoux bun haaix dauh dongh haaix hnyouv mun. Zanc leiz jauv geh orn dongh zeih biauv-ziouv nzuonx. I laanh mienh hnamv mv sung weic zoux bun fu'liouh nyei hnyouv mun. Muic meix geux muic nyeic qam laanh maac nyiemv jauv fiuv. Muic meix mv gorngv cuotv nzuih nyei mbaeqv muic meix haac hnamv ziangx guangc sou liouh tingx maiv zoux gong. Naaic muonz buo sieqv maac juangc zungv coux bueix. Muic meix geux muic nyeic m'njormh haaix zanc mv hiuv. Maaih gux liouh hnamv qaqv mv njormh duqv, gux tauv domh qiex mv njormh duqv haaix lungh ndaauv haic, toi muangx deix gu'nguaaz gorngv hnangv. Liuz gux haac hnamv ziangx kouv ndongc haaix dongh bun i dauh sieqv doqc sou, taux daauh taux mueiz mv mapv ninh mbuo longc nqox aqv. Longc liuz hnyouv hnamv ninh mbuo, liouh forng-mbiev bun ninh mbuo laaix dauh diex maengc nangv guangc mingh nziouv. Naaic hitv jai haac nqaaix daaih faam gaeng, gux la'kuqv m'njormh haaix zanc mv hiuv. Hitv jangx hnyie guiex sin, bouh-hnoi haac ziux taux ndaamv-njongc, gux huaangx zaangv njiec coux, mangc mv buatc i dauh sieqv mingh haaix ndaauv nyaqc. Gux hnamv nziex ninh mbuo guangc mingh doqc sou fai, ndongv hnamv mbaeqv muic meix mingh zoux lingc miev nzuonx, yaac lamz zaux bieqc gaengh muic meix naaic, gux liouh ga'biapc. Maa ga'sin daaih orqc. Ih, maa la'kuqv m'njormh haaix zanc mv hiuv. Naaiv, yie gorngv naaic nziex meih geux muic nyeic mingh doqc sou nyaqc, mv zeiz? Maa, yie hnamv ziangx guangc sou nyaqc, liuz yiem biauv tengx maa zoux gong. Yie mbaeqv maa nungv aapv yie longc nqox nziouv, yie laengz diev kouv tengx maa zoux gong orqc maa. Muic meix aac, hmuangx yie hnamv longx nyaqc, maa mv aapv meih longc nqox aqv. Mbaeqv wuonc duqv mingh doqc sou, liouh la'deix nzuonx daaih zoux guen, goiv zuqc kouv hnangv maa naaiv. Maa gorngv zien nyei. Gorngv zien jeiv. Hnangv naaic se longx haic aqv. Yiem naaiv daaih mingh yie aengx duqv mingh doqc sou aqv. Nyei mbaeqv, nyei mbaeqv, maa oix. Nyei mbaeqv haaix nyungc aeqv? Yie mbuo mingh doqc sou liuz, maa ganh mingh zoux gong kouv, yie haiz korv-lienh maa haic lorqc. Meih mbuo maiv zuqc nzauh nyei. Longc qaqv doqc sou naanh ganx mingh, yie ganh zoux duqv liuz. Haiz hitv doqc baac sou meih mbuo aengx tengx yie duqv hnamv diuh gong nyei maah. Ba'norm maa orv. Oix ba'norm mbaeqv, ba'norm zanc leiz geux ki orn wuov. Haaix dauh dongh buonc nor? Ziangh hoc mingh siepv, zungv hnyangx guiex naaic hitv haaix dauh dongh benx mienh. Muic Meix Baeqv Fin Saengv njaaux gapv i yiem daax, daaux nziex muic nyeic dongh Baeqv Fin Saengv mamc norm njaaux gu'nguaaz punv geh mienh yiem nyuoz daax. Zanc Leiz faaux zoux norm zeqv วิทยุ nduanh daax, maaih Geh Orn zoux phó วิทยุ nduanh daax. M'gux liouh dongh mv zuqc kouv hnangv ndaangc naaic aqv, weic i dauh sieqv zoux cán bộ haaix maaih norm nyanc luangv tengx bun maac. Naaic hitv gux liouh haiz nquenh heiv jauv longc hmien weic i dauh sieqv benx mienh. Bieqc yietc hnoi 主nhật, Muic Meix, Muic Nyeic, Iu Zanc Leiz, Geux Gih Orn taux biauv nziaauc. Maa oix, yie mbuo nzuonx naaiv daaih loh. Maa oix, yie mbuo nzuonx naaiv daaih loh. Muoc liouh yiem biauv. Muoc liouh yiem biauv naaic. Eix maaih haaix nyungc sic fai? Zoux hnangv haaix ih hnoi meih mbuo Iu doic ziangh guanh ziangh luoqc daaih naaiv daaih bieqc biauv daaih? O, ih hnyangx muoc ciou duqv cuqv camv haic orqc. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, luoqc, 10, 12 mbuoqc. Camv hnangv naaic haih nyanc duqv liuz aeqv, maaih buonc hnangv lorh muoc. Geh Orn buatc hnangv naaic mv gaengh liuz haaix ndau. Yie nyei maa aengx bingx biauv gen buangh ningx norm domh longx mingh nyei. Naaiv, aengx maaih ziangh ndui ga'maeqc naaic, gengh butv zoih aqv. Muoc nyei biauv maaih duqv hnangv ih hnoi dongh Mbaeqv Laaix fun mbuo liuz lorqc. Tengx muoc zoux gong, aengx gorngv bun muoc hiuv duqv ziouc dingh ih zanc hnoi meih mbuo yiemc mienh lunx gengh nernh ganx zien. O, muoc ba'nor meih mbuo fun camv haic oc. Maiv maaih haaix nyungc lorqc muoc. Bun muoc fingx duqv cuotv jauv nquenh hneiv hnangv naaiv, mbaeqv yie mbuo zoux fun haiz nquenh hneiv haic aqv. Aengx duqv muoc ba'nor, muoc laengz waac bun yie fun Geux Gih Orn zoux muoc nyei laangh maiv? Hoi yoh! Ninh mbuo maiv doqc sou tong mingh hnangv naaic zengx ziangh guanh ziangh luoqc naaiv, maaih mienh laengz waac longx mbaeqv longx haic aqv maah. Maa, maiv nzauh nyei, maaih mienh oix zipv mingh haic aqv lorh. Haaix dauh oix zipv meih mbuo? Maaih jeiv. Haaix dauh? Sou yie maa nyei sin hlen mbuo ni. Gengh zien. Zien jienv maah. Zien zeiv. Zien nyei muoc. Gengh duqv hnangv naaic mbaeqv longx haic aqv maah. Laengz waac ngaaiv hitv aqv. O, nquenh hneiv hnangv naaiv, mbuo zuqc hopv gorngv diuv cingx duqv loh. Muoz-doic tov muangx liuz diuc gouv zunh m'zing, diuc nquenh hneiv Geux Laanh Maac, gorngv laanh mienh zoux nqaang naaiv, Zeux Muic Menx zoux Muic Liouc, Tiaux Muic Nyiemc zoux Muic Meix, Zeux Muic Tu zoux Muic Nyeic, Zaengc Saengc Tun zoux Gih Orn, Zeux Longc Sen zoux Zanc Leiz. Muoz-doic nduqc muangx daaih in mbaix leiz zingh cangx gaa gorngv gouv liouh liuz buonc leiz zingh naaiv, Zeux Muic Fienc tov jauv juv taux muoz-doic diuc zung zunh mbuox muoz-doic Iu-Mienh mingh doqc sou. Zinh nyienh zon aac, zeiz aac, zuonx zien aac,